Aleluya. That is why wakwazi uPetros kufaniswe yena nabantu Yesu kodwa bengazalani nokuzalana. Amen. Amen. Phakanyiswe uYesu. Ibi babele even ngexesha uYesu sekemkile uPetros wayevele enze laa nto wayeyibona kubani kuYesu ngoba nguYesu umntu afuneka aphakanyisiwe not omnye umntu. Haleluya. Amen. Mas umntu ongupresident uphakanyisa abantu aphinde Zuma must fall, Zuma must fall, Zuma must fall. Kodwa ibingawe etheni ebemphakamisa. Haleluya. Kanti isele siphakamise uYesu bekuzolunga emhlabeni bhali kuphakanyiswe bani uZuma kodwa kuthiwa yabani uZuma. Yonke into erongo uZuma. Lahleka imali epalamente uZuma. Imali ayiphumi yaxokozela uZuma. U-Eskom uZuma yonke into. Haleluya. Kanti if ever besiphakamise uYesu besingazoblame mntu. Kanti seni babe iqalekisile into yethemba layo likubantu. Because umntu uzowuphoxa ushiye kubona isiqalekiso wena ube namasu ube namabhali kanti uphoxwe ngulaa mntu obemthembile. Amen. Kanti ithemba eli malibe kuThixo because iBhayibhile yam even nasemfazweni asithembanga nto zokulwa sithembele kumphumelelisi wethu phi emfazweni. Zikhona iinqwelo zokulwa zinamandla zikhona izixhobo but asithembanga zona sithembe bani uThixo osiphumelelisayo phi emfazweni. Haleluya. That means usuku namhlanje masiphakamise yena uthi Yesu udlala beli banzi. Haleluya. Uthi Yesu uthathele nathi imithwalo. Haleluya. Uthi Yesu ndijonge kuwe. Haleluya. Uthi Yesu ndiveza wena mna mandehla. Haleluya. Uthi unoba uthela uthandaza ume ngenyawo guqe ngedolo. Haleluya. Uthi mna ndiyehla makenyukele wena Yesu. Haleluya. Uthi mna ndinewamandla but wena unawamandla. Haleluya. Uthi mna ndinako but wena unako konke. Haleluya. Uthi wena unako konke uzenza izinto but mna ndinako. Haleluya. Ngoba uYesu akaxakwa. Haleluya. uYesu akanikezeli. Haleluya. Amen. Amen. If ever bekusithiwa kum xa kusiliwe ringini laa tawuli iphoswa phaa kwela ntsimbi nguYesu bendinofa. Haleluya. Because if ever kuyaliwe kuba khona enqandayo. Haleluya. Mamela uYesu wathi akancandi yena uvele angene ngokwakhe. Xa usila iibhoksi ezimbini kubakho intsimbi enqandayo okanye urem. If ever ibinguYesu lowa bendizothi imfazwe akayinqandi yena but uvele aveze lo utheni lo uwinileyo. Haleluya. Nami masingayiphosi into masibambelele kuye. Haleluya. IBhayibheli la ntombazana yayazi uba kugcwele nayo noYesu. Yaya phaya seyinokholo uba ndifike emququmbeleni wengubo yakhe inene ndawuphila. Yayinkomo ifuna iingubo zazininzi phaa. Abantu abayi-12 beneengubo ezezabo. UYesu wayelala zii-5,000 zabantu. But waqoma ndifuna ingubo eyi-1 ingubo kabani lo omakaphakanyiswa nguYesu Kristu. Haleluya. Amen. Yami ungazibamba zonke iivesi bamba uYesu, haleluya. Ungalahleka iivesi zonke iivesi bamba uYesu, haleluya. Ungalahleka lukholo bamba uYesu, haleluya. Ungalahleka ngumthandazo bamba uYesu, haleluya. Ungalahleka ngamandla bamba uYesu, haleluya. Because iBhayibhile wabamba yabamba intombazana wathi akhona amandla asukileyo kum kanti angena entombini laliqoqwa ugazi laphela afumana amandla entombi. Hallelujah. Jesus. Amen. Yathi lebibambe nje uYesu walahlekela ngamandla angena entombini yaphila intombi laphela intombi legazi. Haleluya. Amen. That means masimbambe uYesu. Haleluya. Asimbambe singamyeki. Haleluya. Kuba khona abantu bacula ingoma sibathi ndibambe ngesandla ndingathi emlilweni. Haleluya. Umhlebe laa ngoma yayingaphakathi entliziyweni kaBeniko noMichelle because bangena bengathethi, bangena bengathandazi, bangena bengaculi kodwa yavela indoda yesine kanti nguYesu. Haleluya. Amen. Nditsho wayengazali uYesu. Wayengabona yayingabhala kwayiTestamente entsha. Bayithi iBhayibhile kwa inkosi yakho yathi hayi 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 khanizobona. Nanku umntu wesine besingafanga abantu abathathu naphaa. Ndicela uxelela awuwedwa uYesu uhamba nawe. Haleluya. Amen. And akavele uYesu afika acima umlilo phaa kulaa ndawo bekusitha kuyo uvele afike angene kwayena because ukubona sawungaphakathi aqoma sawuthaza ababini and nxakhona yena akatsha abantu bakhe. Nxakhona yena kuphakanyiswa yena Amen. akafi umntu kaThixo. Amen. Haleluya. Amen. IBhayibhile ngosaba abantu babephose emlilweni because babengafuni uba baguqe kuphakanyiswe uThixo welalizwe. UNebukadnezar abafuna ukugoba bawafaka emlilweni. Amen. Bona into eba bengafuni ukugoba, babeyazi uba ukugoba kwawo funeka kuphakame not istatue. Amen. That means ukwehla kwakho makungaphakami enye into ngaphandle kukabani? KukaYesu. Suvuma ugoba ungagobelanga bani? UYesu. Suvuma ukuthi ewe ungathanga ewe kuYesu. Suvuma ukuthi wamkele yonke into ungamkelanga bani? Yesu. Hayi swala xa utyala funeka undiyakubulela Thixo. Oh, uyondinike khona. Amen. Buye lapha kuYesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. That means apha kuYesu kukhona konke okusinqwenelayo. Kukhona konke okusingakuthanda. Kukhona konke okusingakuthandazela. Kukhona konke okuyiminqweno yethu. Kukhona konke okusicelayo. Apha kuYesu. Hallelujah. Amen. That is why wavele wama ngokwakhe wathi yabona ezulwini nasemhlabeni nikeze mna lonke igunya. That means akekho omnye igunya ngaphandle kabani? KukaYesu. Ofikileyo wanegunya uyakuqhatha. Mtyholi. Iyakahlekisa. Igunya emhlabeni nasezulwini nikeze umntu oyi-one ngubani? NguYesu. That is why ithi kufanele kuphakanyiswa yena, not abanye abantu, not ezinye izinto, not amanye amandla, but amandla akhe yedwa aphi apha kuye egameni lakhe. Hallelujah. Amen. Zikhona into ezininzi namandla, but azinaba namandla ukufika kuYesu. Hallelujah. Amen. And ke if ever unemoto oyithembileyo ipha kwakhe eyadini, laa moto uyihlalise phaa ungaze uyiqhube kodwa uthi inamandla, asoze abonakala amandla wayo. Soze ibonakale noba iyakwazi uhamba na, because uyimise endlini. But the day oyithestayo, ngelanga oyisebenzisayo, izawuthi ibonakale. Amen. Amen. That means if ever sisinoYesu, masisebenziseni yena, masithandaze kuye, masicele kuye, masinkqonkqoze kuye, masivule ngaye amasango abe sisikhiye sokuvula amacango atheni avaliweyo. Amen. If ever kukho iziqeso ezibotshwayo, masiqhawule ngaye, ngoba uYesu ungulizwi, ulilizwi. And ilizwi masithi iBhayibhile lingaphezulu kunekrele elilolwe macala, lihlaba lahlule. Xa uYesu engulizwi, elilizwi, mahlabeni ngaye sahlule phakathi. Amen. Amen. Siyaphuma emongweni. Hallelujah. Amen. Ngexesha lokugcotywa uIsaya, ukuthunywa uIsaya, kwathiwa yabona ke ngoku ilahle lomlilo lifikile apha emlonyeni wakho. Hallelujah. Amen. Kwakufikiswa uYesu phaa kuye, enze uba axethethayo ayazi uba kukhona ilangabi lomlilo apha emlonyeni wakhe. Hallelujah. Amen.